Naimbag nga malayman itong rabi gaya men. Naimbag nga rabi, iti tunggal may sakada kayo. Ay itin mi nga papagayam, kaya na itin mi nga amma mida kin kakapsat mi. Dumdumngeg kin manartaraba iti programa tayo, ti isuro ti Biblia. Kastamoten nga kablaawan mi, dagiti isu amin nga mangtartarabe kada kami. Kadagiti na duma-duma nga paspaset ti lubong baiten ti Facebook ken iti YouTube. Karunana kadagiti kakabsat tayo iti Pilipinas. Isu nga iti napalabas ket nagpasar iti nakana nga panakadiligra. No pay no iti napanalawas ket addan nga impay tayo iti nananay nga panaki may sakadakwada. Baiten ti panay karkararag mi kadagiti regta kuma tinapisikla na bagida tapno mabalin dati patuloy mabalin nyo ay tinakabsat dito Pilipinas tinagpatpatuloy kadagiti aramid karunan na iti panagserbi kini Apo Dios nimbag nga rabiyo ay salati Hawaii aloha ken kastamoten kadagiti sabsabali pay nga dumdumngeg kinagbubuya ore pa iti mainland iti Estados Unidos. Alawen, intayo nga rod ipagpatuloy iti agadal iti sao ti Apo iti dayto manen nga kanito ay iti nakakabsat ket intayo riparen iti napintas manen nga adal adal nga maadaw tayo iti pakasaritaan ti maysa nga nalatak nga istorya iti daan nga tulag. Amo tayo nga ti daan nga tulag ket adu dagiti ipaay na kada tayo nga sursuro. Isu nga kasapulan nga kitain tayo dagiti istorya ti daan nga tulag saan laeng nga tapnon ma-entertain tayo. Ti dagiti istorya ti daan nga tulag talaga nga mangipaay iti panakaayo dagiti mangbasa ken kuana ngem ket di maala tayo kuma maanag tayo kuma dagiti kayat na nga ipalawag ay iti nakakabsat. Iti dayto nga malayem kitain tayo dejay adal wenno ti isisrek ti tao iti daong isu nga pinaisagana ti Diyos idi kininuwe. Ti pamilyar kadagiti tattao ket adda iti layos ay iti nakakabsat. Ti pamilyar kadagiti tattao ket adda iti daong. Ngem ti saan a pamilyar ket no apay nga naadda ti daong na apay nga naadda ti layos ken anya iti connection na ita. Iti biyag tayo kadagiti nga naldaw. Nuri pa rin tayo ay iti nakakabsat. Nuri pa rin tayo ay iti nakakabsat dagiti paset ti nasanto na surat. Irugi tayo iti kapitulo 6 iti libro ti Genesis ay iti mi nga papagayam. Anya iti kasasaad ti lubong kadagiti nga panawin. Iti kapitulo 6 ijay versikulo 5 kunana. Kaya't nakita ni Jehovah nga ti kinadakes ti tao dakkel iti daga. Ken amin nga arapap dagiti panunot na ken ti puso na dakes lang nga kankanayon. So idi agado ti tao iti dayto nga lubong umadumot ti kinadakes. Dito ti kapuna nga saan nga lang dito iti panakayayo manipog kinapo Diyos. Ngamin ket saan nga pinaraswa ni Apo Diyos ti tao nga dakes. Yeah. Iti kapitulo 1 iti libro ti Genesis mabasa tayo iti versikulo 31
nga amin nga inaramid ni Apo Diyos kahit nasaya at da. Kahit ura pa iti tao, kung na di Ecclesiastes, nagsurat Ecclesiastes, kapitulo 7, versikulo 21, at to'y dito laing tinasarakat, at ti Diyos inaramid na, dagiti tat tao analintig. Lukas tahangan nga nangaramid ni Apo Diyos iti dakas nga tao. Ngam, agadon ti tao ay tinakabsat, umadumot din ti kinadakes. Dito iti nang iti Diyos, iti daktilapan na kadismaya, ket no kitain tayo, ti suro ti Biblia, no aniya, iti narikna ni Apo Diyos, no aniya, iti adda, iti kaungan na, gapo iti panagdagas ti tao, kunana iti kapitulo 6, iti versikulo 6, iti libro ti Henesis, ket napaladingit ni Jehovah, iti panangrabid na iti tao ti daga, ket napasin na ay ti puso na. Dito yung napasin na ay ti puso ni Apo Diyos. Talaga nga napaladingitan unay, gapo iti kunatayo, nga panagdakes iti tao nga pinarsuana. Ket gapo iti napalalo nga ladingit. Gapo iti napalalo nga panagluksaw. Inikadeng ni Apo Diyos ti may nga banag. Iti versikulo 7 kunana, pukawag to ti langat ti daga, ti tao a pinarsuak, tao man kaninimal, ken dagiti agkarkarayam, ken kadagiti tumatayam, kadagiti langit, tanaladingit ak anang aramid kadakwada. Kitain nyo, iti naminsan nagundaway ni Apo Diyos, napaladingit, iti panangaramid na iti tao, panangaramid na kadagiti suamin na pinarsuana, iso ako na pukawag to, dagiti suamin nga pinarsuan. Ora diti tumatayam, ora diti animal nga pinarsuana, ay tinakabsa. Gapo iti sakit tinakim na, iti panagsukir ti tao, iti panagdakis ti tao, nga mamuyo. Dito nga nang rugi, ti parabor ni Apo Diyos. Nya, dito iti parabor nga masasao, dito nga nang rugi. Apay, wala ta, iti versikulo 8 ko na Ninue, nasarakan na ti parabor kadagiti mata ni Jehovah. Apay nga, sa saritaan ti Biblia nga Ninue, kat nakasarak ti parabor. Agsipod, ta Ninue, iso, lalaki, analintig. May duma kadagiti tao kadakes. Dahil iti kapuna, ngayon kading ni Apo Diyos, iti saan na nga panangaramid, dayjay pinanggap na. Agapo kininuwe, gapo kadagiti dadumapay, nga mabalin nga may salakan. No pa itong palon na, dayjay karina, nga panangukumiti dayto kalubong, inikan natin kung daway ti tao, nga may salakan, gapu iti parabor, nga nakita na kinay, Nuwe. Ito ta, hanaga po, nasarakan ni Nuwe ti parabor nga gapu kan ni Jehovah, awalin iti aramid ni Nuwe. Ngimkit di, tapnon, adda iti panakaipatungpal di nga napintas nga parabor, o binili na nga ortutan ni Nuwe, adda nga rudbilin kakabsat. Nga kunana iti kapitulo 6 iti versikulo 14, agaramid ka ti maysa adaong iti kayo ti sedro. Ay nasawen at idugda iti nga basahin tayo, agaramid iti daong. Iti spesipiko nga nebaga, di kayo nga aramatin na. Saan tayo nga dakamatin no kasano nga naramid ti daong? Ngim ti dakamatin tayo dito nga itultuloy nga dalin kakabsat. Kiti sudi jay panggap no apay nga umay iti agaramid ninuwe iti daong. Iti versikulo 17
Isuro ti Biblia, kunana, kitadto'y siyak paglayusik ti danong iti rabaw ti daga. Tapno mang pukaw, iti amin nalasag. Iti baba ti langit, ken amin nga adda, iti daga matay ito. Kunana, amin nga adda ti daga matay ito. Baiten, iti panamaglayos ni Apo Dios. Iti dito nga lubong. Iso nga, kaya nang sawen, ti daong, dito'y kat saan nga malayos ata, ure kasanok kadalin ti tanom, tumpaw tulat ta. Kaya't nangaro ka sawen, pinagaramid ni Apo Diyos ni Noe ti daong, tapnon dito'y ti pakailuganan, dagiti animal nga masalbar, ken uray pay, dagiti tao nga gayat, idi ako nato yung nga pannakai salakan. Iso nga, saan nga na patungpal nga sigod? Dito yung nga panggep, agsipod, tahaan mo at nga basit laeng nga bangka, di maaramid. No, dikit di may sa adakkel nga barko na, dikit ay pampasahero nga barko. Ket amo tayo iti Stone Age, iti panahon daluwe, awambot dagiti kabarwana na kagamitan, tapnon alis to kumalaeng ti garamid iti barko. Ang nidilig mo ti kagamitan tata, ken ti kagamitan iti adayo. So, sigon kadagiti Bible scholars, ti kabayag, ti panagaramid ni Noe ti daong, ket may batay ide ko na ni Apo Dios, ide kapitulo 6, ide versikulo 3, kunana to iti libro ti Genesis. Ti espiritu saan to nga kankanayo namang babalaw iti tao. Ta iso nga rod linalasag. Nupay kasta dagitinto aldaw na sa gagasot ket 20 tawen. Dito'y iti kabayag. Iti panang ngaramid ni Noe iti daong ay iti nakakabsat. Nupay sa nangay bagat eksaktong aldaw, insakto katawan no kaano nga malpas, basta ti basar tayo, dahil ti paset ti Biblia, iso nga kunana sa nga gasot 20 atawin. Iti dayta nga panawin kabayatan nga aramid ni Noe iti daong, adtoy nga saan naman nga binaybayaan, ngayon pakpakam mo kadagiti tattao. Iti kapitulo 11, iti libro ti Hebreo, kunana iti versikulo 7, kunana gapu iti pamati ni Noe, iti binilakadan ti Dios. Iti may papan kadagiti banbanag, adi pa'y makita iti. Natignay iti siraraem panagbuteng, nagisagana ti mesa daong, nangisagana ti mesa daong, kay salakanan ti balena, ket gapo ito iti detoy binabalaw na ti lubong, ket iso na aramid, ang nagtawid iti kinalinteg, amayang nurot iti pamati. Laglagipon tayo iti nakakabsat, nga ni Noe, natignay, jijay, panagbutang na kanapo Diyos. Iso nga, nagaramid, ija taong, kahit binabaraw na tilubong, kaya nasawen, saan na nga, inpaidam itilubong, inpakaamok. Tibanag, nga rason no apay, nga agda deta nga daong, kasapulan deta nga daong, taga po itilayos nga umay to. Tapnon, sigurado, ti panakay salakan. Ngem, dagiti tao ayat ti nakakabsat. Sigon iti Matthew kapitulo 24, iti versikulo 37, ken ingana iti 39. Takas kadagiti aldaw ni Noe, kastan tumet iti ay tinak ti tao. Takas kadagiti aldaw nga kasangwanan ti layos at dada amang mangan ken uminom mga sasaba ken magisasawa. Agin gati aldaw ti sisirik ni Noe ti daong.
Ket dida na awatan aging gay ti yaay ti layos, ket inyayos na ida amin. Kas tanto ti ay ti anak ti tao. Sarsaritaan ti Biblia. Ngay kadagiti aldaw dinuwe. Awan ti panangikan kanuda, di jay sarsaritaan dinuwe kadakwada nga umay ti layos. Nga umay ti panangukom ni Apo Dios, baetan ti dakkel nga layos. Awan ti sabaling nga nararamid dano di. Dagiti pagragsakan da, iti dayto nga lubong, ket amuyo. Idi umayen ti panakatungpal, dayjay nga kari ni Apo Dios. Iti kaya, libro mo lain ti Genesis, Kapitulo 7, ayat ti nakakabsat, dito'y nga nagtudo, iti patapulong aldaw, kito patapulo nga rabi. Ket kunana, naglukat dagiti amin nga ubog ti dakkelayuyeng, ket dagiti langit na luktanda. O amin, nga ubog, kasi no makalawas nga agtutudo iti napigsa, dakkel nga layos. Kaya, no duwa nga lawas, dakkel mang nga layosin, no patapulo nga aldaw, sigurado nga natin ipon ti lubong. Ngem amuyo, nga kasangwanan na, iti panagtudo, iti patapulong aldaw kuno patapulong nga rabi. Ti Dios binilin na ninuwe, nga sumrikda ni Jedaong. Iti Kapitulo 15 ken 16. Ket napanda ken nuwe iti daong sinagdudwa ti amin nalasag nga daan angis ti biyag. Ket dagiti simrek da nga lalaki ken babae ti amin nalasag kasinbilin ti Dios ken kuana ket isu inrikepan ti Dios. Dagiti simrek iti daong ni Noe ken ti asawa na dagiti talong anak na Dakam ni Japhet ken ni Sem. Ken dagiti asawa da ken dagiti animal na sinagdudua. Hindi nakastrik da amin kitain tayo di jay termino nga napatay kan tayo kidakkel nga patag na kunana ket iso inrekepan ni Jehovah. Laglagipon tayo ay tinakakabsa nga saan nga dinuwe iti nangirikap iti daong saan nga dinuwe iti addaan pan nakabalin nga mangirikap ijay ruangan ti daong. Deta ket otoridad ni Apo Dios. Amun tayo ti patigna no dama. Kahit nangarong kasawen idin tanaglayos nga natinipen tintero nga lubong nya anya ti ekspektarin tayo. Nga kabayatan nga dumadakkel di danom. Bumirok mo't ti tao, iti pagsalakanan na niya. Pangarigan, agtaray nga mapandyabantay. Iti dumakkel na ti tanom, mapan, iti dakkel kayo. Nga mamutayo mo't, nga ure pa, iti kang atulabantay, kang katayagan na kayo, linapunos ti tanom. Sa dinno ti paparan ti tao. Oh, amin, natayda, ayate nakakabsa. Kaslate lamangeg, dagiti ariwawa, dumawdawat ti tulong, dagiti tao nga adda itirwar ti daong. Nga kasta lamang mangagtipukkaw nga agpakpakaasi, nga kaluktan na kumada nga daong tapnon mabalinda kumati sumrek, kat mabalinda kumamot ti may salakan. Kabalinan ka dinuwe, nga ilukat, deta nga ritaw, saan? Agsipot rito'y inrikupan ni Apo Dios. Di pa nakarikip kayat ng asawan, nga nagpatinggan, dedyay ano si Apo Dios. Nga iti kabayatan nga naikan ti tao ti pawayway, nga agbabawi. Saan nga inkan kano ti tao ti awis ni Apo Dios. No dikit intultuloy da, iti nagsukir, kaya ti din taumay de didakila didigra, mapanunot dan ti may salakan, ngam naladawan ti amin. Itatta ay tinakakabsat. Dahito yung pasama. Kaya,
Kastikan kanayon nga ibagbagami kada kayo, may sa daytoy nga niniwan. May sa daytoy nga niniwan. Nga ti an niniwan, adda iti nakin an niniwan. Muno na payso. Dedi daong, kanda di layos, isut an niniwan. Nga madda, iti na payso. Nga mangyan an niniwan iti daytoy. Irugi tayo, ay iti nakakabsa. Anya iti kasasaad ti lubong, kadag iti nga panawin. Kaya, iti lubong, tuloy-tuloy, iti panagado, dagiti tattao, ngem na kitain tayo. Tuloy-tuloy umet, iti panagdakes, deti nga lubong. Saan nga mapilaw agsipod, tay surot ti Biblia, kasinsurot na insurat ni Apostol Pablo, Kapitulo 2. Iti versikulo 1 naging ganat 6, ngem amwem detoy akadagiti mod uding alaldaw, umay danto dagiti aldaw anapigad. Tadagiti tattao gayat danto kadagiti bagbagida, naagom deti pirak, managpasindayaw na palangguad, managuyuyaw na sukir, kadagiti dadakkelda, awan pa nagyaman da sa andaan na singpet. Awan anda iti ayatan na kayanakan, awan pa nakapnekda, managpadpadakes, saan da managparbeng, nauyong da, gumurgura da kadagiti na imbag, manglilipot, nasubeg, natangsit, managayat kadagiti nagragsak, anang nangruna, ngimiti panagayat da, iti Dios. Ayatin mi nga, dumdumye, dayto iti kasasaad ti lubong, iti agdama. Nga ti tao agayat, kadagiti nagragsak, anang nangruna, ngimiti panagayat da iti Dios. Saan nga limitado to, digiti, saan nga makaamu ka na po Dios. Nga ure pa'y digiti, kun na nga makaamu ka na po Dios. Makita tayo, nga masalungasing, di pagayatan niya po Dios gapo. Na ure pa'y kadagiti na relihiyonan nga lubong. Di pa nagserbi agbalinin nga entertainment. Apay iso deta ti kayat ti tao. Dete very solemn nga kanta, balinin nga rak. Apay, tapnon makapagsasala, ti tao. Makita tayo, nga dagito ikot mapaspasama ken kadagito yung alaldaw. Dito ti kapuna, nga nakita na ito ni Apo Dios. Gapuna nga adda, iti dakkelabilin ni Apo tayong Jesucristo. Iti addape lagi ti dayto nga lubong ni Apo tayong Jesucristo, addan nga kinunkunana idi. Iti libro, iti Lucas, ay itin mi nga papagayam, magkipag kayo kanya, iti libro ti Lucas. Iti kapitulo 6, kunana, iti kastoy. Anti libro ti Lucas saan nga 6, dispensary niyo, ito nakapsat. Iti libro ti Lucas, kunana, nga magawaan niyo, ti sumrek, iti ruangan, nga nailit, at natay, ibilbilin na po tayong Jesucristo, nga pagsirkan tayo, nga ruangan, ay iten mi nga papagayam. Apay, agsipod, tadeta nga ruangan, ket nakalukat pelahin. Agsipod tadanto nga aldaw, nga deta nga ruangan, ket mairikap, nga awanton iti mabalin, ti sumrek. Iso nga, tibilin, ni Apo tayo nga Jesucristo, kinungkunana, agawaan niyo, ti sumrek, iti ruangan, nga nailit. Apay, intunumay, di amati sang nga kabalayan, punitan nanton, datang ruangan, ngawanton ti makabalin, nga sumrek. Kapitulo 13, iti versikulo 23, agin gana, iti versikulo 25. Agawaan niyo ti sumrek iti ruangan na nailit,
Takunak kada kayo nga adu di kiti agsapul tuno kasano ti sisirikda ket di dan tumabalin. Inton ti amati sa nga kabalayan si Breken ket punitan ng tiruangan. Ket mga rugi kay ngagtaderi tiruar. Ken tumugtog tiruangan ngagkun ko na apo-apo ilukatan na kami. Ket iso subong bato ket kuranan to kada kayo. Saan kayo nga mammo? Ken no tagaano kayo? Iti deta rugyan yun to akun ko na iti imatang mo. Mangan ken uminom kami met ket dagiti daldalan mi na sursuro ka. Ket kunan nanto konak kada kayo adi kaya amam mo no tagaano kayo o madayo kayo kanyak da kayo ama nagarami ti kinadakes. Adar mga na malukatan. Nuri pa rin tayo, di adult tayo, may papanti daong nalukatan di ridaw nga babali na pagsirkan. Kada ito yung analisan na ilukat nga ridaw, dito yung kadikit literal nga ridaw. Dito yung ridaw nga linukatan niya puto yung Kristo ay ito nakakabsat. Iso, nga mabali na pagsirkan ti tao. Anya di nalukatan nga ridaw. Ay ito nakakabsat. Daytoy iti sarsaritaan na iti kapitulo 10 iti libro iti Hebreo ijay versikulo 19 ken 20 ngaron kakabsati dinto nga adda talged tayo asumrek iti diso na santununay gapu iti dara ni Jesus nga iti may sa adalan abaro ken nabiyag nga iso linuktan na amay paay kada tayo, babaan ti abong kayak ko asawen, tilasag na. O, at dagayam, baro, kay nasangtuan nga diso, amabalin tayo nga pagsirikan, nga dahil tikit na luktan, ba ito ni tilasag, niya po tayo, ng Iso Kristo. Anya di jelasag, o na di sarsaritaan na ngarongan, nga, anya di sarsaritaan tayo ngarongan, nga babali nga pagsirka nga linuktan niya po tayo ng Kristo batin tilasag na. Kaano nga nalukatan tilasag niya po tayo ng Kristo? Nalukatan da ito'y idi nga naduyok diya bakrang nakabayatan nga adda diya cross. Nga idi nga mapandag iti soldado tatlong tukulan da kumati tulang dagisaksaka dagiti adda iti cross nga si bibiti ni Apo Isus kang duapay. Nakita da nga ni Apo Isus na tayin. Iso nga may sa kadagit soldado. Dinuyok na ti bakrang ni Apo Isus Kristo ket pimswak ti daraken danom. Kapitulo 19, di versikulo 33 ken 34 iti Juan. Nga maapay kakabsat. Nga idi pimswak ti daraken danom. Anya panakainaig na di nalukatan. Nga mabali na pagsirakan. Ay iti nakakabsat, daye dara, nga napimuswak, ije bakrang na puto yung Kristo, ti inaramid na. Iso da ito iti bayan, ti iglesia. Iso da ito iti balor ti iglesia. Nga kunana, kitain nyo ti bagiyo kinti amin ay pasturan, aning kabilang ti Espiritu Santo kada kayo kasman nagaywan. Tapno ipaarab yu ti iglesia ti Dios. Iso aginatang na, iti napatig adara na. O idi naduyok niya bakrang niya puting Iso Kristo, naluktan deta nga ruangan, apay agsipod, tanaadda iti iglesia, nga mabalin, nga pagsirkan ti tao. Kuna ni Apo Isus, hindi si bibigpay, siya tiruangan. Edya kapitulo 10, versikulo 9, ti Juan. Ti sumre ka magnakanyak, may salakan to. Napatak kinalawag, deje sarita ni Apo ng Iso Kristo nga no isu ti agsao. Pudno, kahit saan nga, makuna nga adda ti duwa-duwana. No siya sinot sumre kiti detang ruangan, may salakan, detang ruangan ni Apo ng Iso Kristo. Ngam kasano nga masirik mo ti ruangan, nga ni Apo Isus. No titudtudun na kumakit dyan na pisikala na bagina. Ahan tayon nga mastrik pa dyan na pisikala na bagi.
nga tiruangan nga ni Apo ti Jesucristo. No reperado ko ma, na physical na bagina. Awan pan nakabalin tayo nga sumurik kuana ata. Isuna, na tayo na tanim na gungar, na pagsubuli ni dya langit. Awanin di dyan na physical na bagi. Nga mabalin tayo ko mga pagsirkan. Kan ora dapat ko ma, dyan na physical na bagi na po nga sa Kristo, iti dito nga lubong, haan to nga mabalin. Nga makastrict tayo iti data. Anya nga rin, di iti nakakabsat. Anya, di jay, napis na, anya di bagi, nga bagbagan niya po nga sa Kristo nga mabalin tayo nga sirkan. Dahito'y awan sa bali, no di dyan espirituan nga bagina. Dahito iti posible nga ma-strict ti tao. Tasaan na nga inpa iti may nga banag nga saan nga kabalinan ti tao. Yeah. Iso nga, dahito'y nga iglesia linuktan na. Baiten iti pan nakasugat di dyan abong nga iso iti lasag na. Napaadda ti iglesia gapo iti bakrang na po itong Kristo nga pimsokan ti dara iso nga ng gatang iti dito ng iglesia kit dito ng iglesia ay iti nakabsat adda ita kada tayo kaya awisin na kayo ni Apo itong Kristo nga sumrek iti dito ng iglesia apay agsipod tao may tumot ti panawin nga awantun ti tsansa ti tao. Riparin tayo ni Jay, kunana Jay Lucas. Ngayon ton, rikipunitan ton, ti ama singakti sa nga kabalayan deta nga rangan. Uray tumugtog kanton, uray umawag kanton, uray agpagpakaasya kanton, kunanan tukang ka, umadayo kay kanyak na kay amin, ama nagarami di ti dakes. Awan ton di dya pawayway. Ngentid niya po tayo yung Isu Kristo. O nabayagan niya awag na Apo Isos. Umay kayo kanyak, da kayo nga grigrigat kan madagdag sunan. Tapaginanain ka ito. Kapitulo 11 di versikulo 29, 28 yung gana ti versikulo 30 iti libro ti Mateo. Awisin na kanya po tayo yung Isu Kristo. Awawisin na ka, nga mapani iti na ay iti nakakabsat. Awawisin na ka, iti na santuan ng iglesia na, apay, agsipod, tadayta ng iglesia, isunto, iti isalakan na, inton aldaw, ti panangukom, tao may ito ti ukom, agsublinto niya po ting Isu Kristo, kas karina ti Juan, iti versikulo 14, iti versikulo 6, 1 hingga 4, umayak tumanen, tapno alang kay to kanyak mutlaeng tapno nan adino tiyan ko adda kay mut kuma. No pekasta saan tayo nga mo. Ti panagsubli niya po tayo Isu Kristo. Saan tayo nga mo? Nuton ano nga agsubli. Tapno umay na ukumen dito nga lubong. Iso nga ti balakad ay iti nakakapsat. Adda kay mut kuma asi sa sagana. Tati aldaw nga di kay pagpagaro ti anak ti tao umay ito. Kapitulo 24, ay iti versikulo 44. Deta nga rungan, iso ti iglesia. Deta nga rungan, iso ni Kristo. Daong iso, deta ti pakaisalakanan, ni Kristo ti pakaisalakanan, ngem, na espirituan nga bagina, nga iso ti iglesia. Awisin na kayo, ay tinakabsat. Nga mang takwat ya tadupay may papanit iglesia ti Apo. Tapno niti kasta manamnama tayo. Ti panakay salaka ni sunga tarigagay ti tunggal maysa. Alawin, mamingga ti oras tayo. Ti kapsat ti Apo, Brother Darius Tavilio, pumakadawan iti tunggal maysa. Kalpasan dito yadang to iti discussion, iti nagbatan ni kada kapsat ti Melvin kini kapsat nga. Di ba? Nembag nga malimyo, rambag arabi iyo, ti Apo, ti mong bendisyon tunggal maysa.